ndiripo Sahwira. Mbangisi bahuru apa Sahwira? Anuraya. I want ndiripo Sahwira andiko Sahwira. Asitenda ku revenge Sahwira. Now to one proposition one. Ufana wabata makumbo anditi. Ini ndio muru driving something box ene. Apa nokuziva Sahwira pa driving unonga mtito anotsenga nzungu temi akabata Sahwira. Sahwira andiko kuze. Sahwira chano kubata. Nangomira Sahwira chete. Chamatsenga nzungu tomurowa. Tata. Ande yu Sahwira. Saya lupa di makumbo munhu. Andi Sahwira. Ino bara Sahwira. Unondizona kandada zwe. Right, viwa makumbo Sahwira. Atijana mabhawa nepamsana pa. Sahwira. Ana makumbo bara Sahwira. Ona bara Jesus is Lord.